Пин ҫын тӑрӑшать. Паян ҫыхӑну отраслӗнче ӗҫлекенсем радио кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Вӗсем шанса панӑ ӗҫе чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене халалласа саламлӑ ҫыру янӑ. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, пултарулӑхра ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума суннӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне тивӗҫлӗн кӗтсе илме пур ҫӗрте те тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Ача-пӑчасем те аслисенчен юласшӑн мар. Ҫамрӑк армеецсемпе ача садне ҫӳрекенсем парада тухрӗҫ, Ҫӗнтерӳ сиренӗ акцие хутшӑнчӗҫ. Самые маленькие жители нашего города. Хусанкай культура керменӗ умӗнче 1500 ытла ҫамрӑк пухӑннӑ. Тинӗс пехотин салтакӗсем, кадетсем, десантниксем пурне те шутласа пӗтерме те ҫук. Ача садне ҫӳрекенсем кӑҫал пӗрремӗш хут парада хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем уйӑхсерен хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ, ашшӗ-амӑшӗ тум ҫӗлеме пулӑшнӑ. В составе отделения неоднократные победители юнармейских игр. Маршпа утакансен йышӗнче шкулта вӗренекенсем те пур. Вӗсем кӗҫӗннисемпе танлаштарсан ку яхӑнчи парада тухса курнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пурнӑҫне шеллемесӗр вӑрҫа кайнӑ паттӑр салтаксемпе тӗл пулни ҫамрӑксене малалла ҫитӗнӳсем тума хавхалантарнине палӑртаҫҫӗ. Парада хутшӑнакансене, вӗсене курма килнӗ ветерансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Ҫӗнтерӳ сиренӗ Раҫҫей акцине те хутшӑнчӗҫ кунта пухӑннисем. Пурте пӗрле 70 ытла тем лартрӗҫ. Шӑпах чечеке ларнӑ сирень турачӗпе кӗтсе илнӗ 45-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн тӑхӑрмӗшӗнче ҫӗнтерӳпе килнӗ паттӑрсене. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Александр Петров, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Тӗп хулари 40-мӗш шкулта вӗренекенсем акӑ хӑйсен мӑн аслашшӗсемпе асламӑшсен, кукашшӗсемпе кукамӑшсен ячӗсене ӗмӗрлӗхе асра хӑварма шут тытнӑ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта ҫичӗ ҫул каялла Ҫӗршыв ывӑлӗсем музей уҫӑлнӑ. Экспонатсен шучӗ кашни ҫулах ӳссе пынӑ. Ҫак кунсенче акӑ учительсемпе вӗренекенсем тата аса илӳ шырав отрячӗ тӑрӑшнипе композитран хатӗрленӗ стела кун ҫути курчӗ. Палӑк варринче Чӑваш ҫӗрӗнчи вӑрҫӑ паттӑрӗсен ячӗсем. Шкулта вӗренекенсем ҫапла майпа ҫывӑх тӑванӗсен ячӗсене асра хӑварма шут тытнӑ. Стела ҫине Курск пайкинчи ҫапӑҫӑвӑн ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май шкул ачисемпе вӗрентекенсем астӑвӑм кӗнекине ҫырса хатӗрленӗ. Паян унта 78 хушамат. Унта ҫӗнӗ ятсем кӗртсе пырӗҫ. Ҫӗнтерӳ ялавӗ те малашне музей экспоначӗ пулса тӑрӗ. 40-мӗш шкулта тепӗр ырӑ йӑла та кашни ҫулах пурнӑҫланса пырать. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пӗрремӗш класс вӗрентекенӗсене кадетсен йышне кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Шупашкар районӗнче 94 палӑк. Пурне те Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне тирпейлесе пӗтернӗ. Ишлей ялӗнчи мемориаллӑ паркра халӗ ҫӗнӗ палӑк. Кун пекки республикӑра урӑх ҫук. Ҫакӑн пек чаплӑ палӑртас шухӑш Геннадий Орловӑн Ишлейри вӑтам шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах ҫуралнӑ. Кӑҫал вара Шупашкар районӗнчи десантниксен союзӗн членӗ хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Пехотӑри ҫар машинине Челябинскран илсе килнӗ. Пур вӑрҫӑра пуҫ хунӑ тата паянхи куна ҫарта тӑракан салтаксене халалласа ялти парк БМП-пӗре палӑкпа пуянланчӗ. 1978 ҫулта тунӑ хӳтӗленмелли техникӑпа Чечняри вӑрҫӑра та ҫапӑҫнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 98 ҫулӗнче ӑна ҫар шутӗнчен кӑларнӑ. Халӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче унӑн иккӗмӗш пурнӑҫланчӗ. Ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ палӑк халь пирӗн хамӑрӑн даннӑйпе шутласан БМП, пӗрремӗш БМП Чувашипе лартатпӑр эпир. Юсав ӗҫӗсене ирттертӗмӗр ӗнтӗ, ҫуса тасатнӑ, хамӑр сӑрланӑ, хамӑр шкури тунӑ. Вот Мягков Сергей пирӗн тоже афганец вӑл лайӑх маляр, тоже килсе сӑрласа пачӗ. Пӗрремӗш шӑнкӑрапах тоже. Пӗтӗмпех хамӑр алӑпа тунӑ, мӗн тунӑ, килсе лартнӑ. Палӑка чысланӑ митинга ялти пур ҫын пуҫтарӑнчӗ. Уявра ҫар машинине пурнӑҫа кӗртме пулӑшнисене мухтаса чысларӗҫ. Ҫамрӑксене парка килсе курма халӗ сӑлтав пур. Паянхи кун пирӗншӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак палӑка Ишлей территорийӗнче уҫни пирӗншӗн вӑл питӗ сумлӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Следстви комитечӗн прокуратура ветеранӗсене ҫывхаракан уявпа саламларӗҫ. Вӗсене тав хучӗсемпе, юбилейлӗ медальсемпе саламларӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ ҫак паттӑрсем. Прокуратурӑпа Следстви комитечӗн тытӑмӗнче ӗҫленӗскерсем вӑхӑт иртнӗҫем сӑнран улшӑннӑ пулин те чунпа вӗсем ҫавӑн пекех ҫамрӑк, пулни-иртнине лайӑх астӑваҫҫӗ. Награда маншӑн питӗ пысӑк япала. Эпӗ шкулта та, колхозра та лайӑх ӗҫленӗ. Вара ҫавӑншӑн ман ӗҫе ун чухне ҫавӑн пек хак пачӗҫ. Вара ҫав унта та кунта та ӗҫленӗшӗн списока кӗртнӗ, что эп колхозра та ӗҫлесе, шкулта та вӗренсе ҫав наградӑна тивӗҫлӗ пулнӑ терӗҫ. Йӗркепе саккуна хуть те хӑш вӑхӑтра та пӑхӑнмалла теҫҫӗ ҫак тытӑмра вӑй хунӑ ветерансем. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ пурне те пӗрлештерекен уяв. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май Федерацин налук служби пире ҫак тӗнчене упрама парса хӑварнӑ конкурс ирттерет. Ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсен чысне хӳтӗлеме Атӑлҫи округне кайӗҫ. Кайран чи пултаруллӑ инспекторсем Федерацин налук службинче мала тухассишӗн ӑмӑртӗҫ. Сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма налук службин тӗрлӗ уйрӑмӗсем пухӑнчӗҫ. Концерта хутшӑнакансем Тӑван ҫӗршыв, паттӑр салтаксем ҫинчен 12 юрӑ шӑрантарчӗҫ. Жюри инспекторӗсем таса юрланине, сцена ҫинче хӑйсене илӗртӳллӗ тытма пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Анатолий Кузнецов хӑйӗн ушкӑнӗпе ҫавӑн пек конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнмасть. Вӑл пире ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне те уҫса пачӗ. Конкурс ҫинчен мӗн калама пулать? Вӑл пирӗн ҫак Чӑваш Республикинче ӗҫлекен пӗтӗм налук ӗҫченӗсене, налук пуҫтаракан ӗҫченсене пӗрлештерет, туслаштарать. Ҫавӑнпа та малашне те ҫакӑн пек конкурссене ирттерсен пит лайӑх пулӗччӗ. Хам эп ҫакӑн пек конкурссенчен пӗрре те юлман. Мӗнле каламалла, ертӳҫӗ хӑй кӑтартса пырсассӑн коллектив та ун хыҫҫӑн лайӑхрах пырать. Хамӑр та вот паян юрласа парасшӑн казак тумӗсене тӑхӑнтӑмӑр, казаки в Берлине юрӑ юрлатпӑр. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх вокал ансамблӗ номинацире «Огонек» юрӑпа Чӑваш Республикин районсем хушшинчи налук службин пӗрремӗш уйрӑмӗ ҫӗнтерчӗ. Пӗччен юрлакансенчен куракансем чи кӑмӑлланнӑ юрӑсем «О моя Россия», «Смуглянка» пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Сергей Рябчиков. Ҫӗнтерӳ кунӗнчи Мускаври парада чӑваш ветеранӗ Иван Торин хутшӑнӗ. Вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче танк ҫарӗнче пулнӑ. Ветеран Раҫҫей тӗп хулине ҫитнӗ ӗнтӗ. Унччен унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Иван Тимофеевича Ҫӗнӗ Шупашкарта палламан ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл ҫак хулари тата республикӑри мероприятисене хастар хутшӑнать. Пурнӑҫа питӗ юратать вӑл. Ир-ирех тӑрать те сывлӑха ҫирӗп тытма хусканусем тӑвать, унтан чечексене шӑварать. Кӗҫех вӑл Мускава тухса кайӗ. Унта кайса килмелли билетсемпе, ҫӗнӗ костюмпа тата пушмакпа эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Иван Торин Сӗнтӗрвӑрри районӗнче 1925 ҫулта ҫуралса ӳснӗ. 1942 ҫулта ӑна Совет ҫарӗн ретне чӗнсе илнӗ. Фронта янӑ чух вунҫиччӗре, вунсаккӑрмӗш ҫулӗнче вунсаккӑра кайман. Курский битви пуҫланнӑ 5 июля 43 года. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче вӑл танк командирӗ пулнӑ, Курск пӗкки витӗр тухнӑ. Шел те, Киева ирӗкрен кӑларнӑ вӑхӑтра аманнӑ. Вӑрҫӑран таврӑнсан вӑл Сӗнтӗрвӑрри вӑрман хуҫалӑхӗн техникумӗнче вӗреннӗ. Унтах вӑл пулас мӑшӑрӗпе паллашнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче вӑл Йошкар-Олари хуҫалӑхра вӑрманҫӑра тӑрӑшнӑ, унтан ертӳҫӗне куҫарнӑ. 1968 ҫулта Иван Тимофеевич ҫемйипе Чӑваш Ене таврӑннӑ. Тӑваттӑмӗш стройтрест ертӳҫин тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 70 ҫулчченех вӑй хунӑ. Кӑҫал 90 ҫул тултараканскер килте ахаль ларма кӑмӑлламасть. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхӗсене те уҫса пачӗ ветеран. Ҫамрӑк чухнех физкультурӑпа заниматься тумалла. Без физкультуры вӑл все равно ним те пулмасть. Физкультура, зарядка все равно. Очень режим это тытма юрат, это куна вӑхӑтра апат ҫиме. Вӑхӑтра понимаешь, этот калорийность соблюдать тумалла, мӗнле калорий Ну, все, что ҫынна килӗшет, ҫавна тумалла. Иван Торин каласа панӑ тӑрӑх, вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех ҫӗршывшӑн тӑрӑшнӑ, ҫапӑҫнӑ. Вӑл паттӑр ҫын пулнине кӑкӑрӗнчи медальсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Яковлев. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак кунсенче сӗт сутакан икӗ автомат ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта Чӑваш Ен фермерӗсем хӑйсен таварне вырнаҫтараҫҫӗ. Шупашкарта ҫавнашкал сакӑр автомат ҫулталӑк ытла ӗҫлет. Вӗсен ҫумне кӗҫех тепӗр пиллӗкӗшӗ хушӑнмалла. Сӗт юратакансем хальтен тутлӑ ҫак шӗвеке Ҫӗнӗ Шупашкарта та пӗр чӑрмавсӑр туянма пултараҫҫӗ. Юлия Федоровна ку ҫӗнӗлӗхшӗн савӑннине пытармасть. Сӗчӗ пӑхап та питӗ килти пекех, килти сӗт, ялти сӗт, килтен только илсе килнӗ сӗт пекех. Надеюсь, шутлап ӗнтӗ, тутлӑ пуль тесе. Шупашкарти сӗт сутакан автоматран талӑкра тонна ҫурӑ ҫак тутлӑ ҫимӗҫе туянаҫҫӗ. Унта ӑна 30 тенкӗпе туянма пулать. 7 тенкӗ путӑлккашӑн. Ҫавӑн пекех сӗт юратакансем хӑйсен савӑчӗпе те килме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗ халӑха тутлӑ тата паха сӗтпе тивӗҫтерес ыйтӑва тахҫанах шута илнӗ. Тинех ӑна татса пама май тупнӑ. Автоматсем лартнипе хулара пурӑнакансем кӑмӑллӑ. 4 процентлӑ ҫуллӑ сӗте хаваспах туянаҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхра туса илекен тавара юратакансен йышӗ кунсерен ӳссе пырать. Сӗте хулана илсе киличчен ферма хуҫалӑхӗнчех сивӗтеҫҫӗ, йӳҫсе каясран. Ҫавӑнпа та сӗте юратакансем унӑн усӑлӑхӗ тата тути пирки иккӗленмессе те пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов, Республика. Республикӑра туризма аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри шутланать. Юлашки ҫулсенче чӑваш туризмӗн тытӑмӗнче ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Етӗрне районӗнчи Сӑр тӑрӑхӗнчи хӳтӗлӳ чикки ҫӗнӗ маршрут уҫӑлнӑ. Хальлӗхе унпа шкул ачисем паллашаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Етӗрне тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Сӑр шывӗн сылтӑм енче Ильин сӑрчӗ ҫинче куҫ умне 1941 ҫултанпа упранса юлнӑ окопсем, танк ҫулне пӳлме чавнӑ канавсем, траншейӑсем тухса тӑраҫҫӗ. Халӗ эпир Сӑр тӑрӑх иртекен хӳтлӗх чикки патӗнче тӑратпӑр. Ильина гора сала патӗнче. Ҫакӑнта Аслӑ вӑрҫӑ пуҫлансан Мускав хулине тӑшмансем илес хӑрушлӑх ҫитсен ҫак чикене тума пуҫланӑ. Ҫак чике вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӳллӗ пулнӑ. Мӗншӗн тесен Сӑр урлӑ каҫсан нимӗҫсем малалла кайма пултарнӑ. Хӳтӗленӳ чиккин маршручӗ 60 километра яхӑн тӑсӑлать. Засурский, Стрелецкий, Ильин сӑрчӗ ялӗсем, Совхозный поселокӗ тата Етӗрне хули патӗнчен иртет вӑл. Ҫак сӑр тӑрӑх 80 километр тӑршшӗнче танксене ямалла мар канавсем чавнӑ, траншейӑсем чавнӑ, эскарп текеннисем тунӑ, дзотсем, дотсем, блиндажсем тунӑ. Йӑлтах алӑ вӗҫҫӗн техника пулман. Пӗтӗмпе ҫав ӗҫсене тума 1701 ҫын пуҫтарӑннӑ Чӑваш Енчен. Ҫыннисем ҫирӗп кӑмӑллӑ пулнӑ, малашлӑха курса тӑракансем пулнӑ. Хӑрушлӑха, ҫав хӑрушлӑхра халӑха мӗнле ҫӑлса хӑварас текенсем тесе шутлакансем пулнӑ. Паллах, йывӑр пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫа сӑнлакан Алексей Путин «Рубеж» кӗнекинчен илнӗ «Сурский рубеж» сценка хатӗрленсех кӗтсе илеҫҫӗ ҫак ҫулпа ҫӳрекен хӑнасене. Проклятый рубеж! Сколько можно? Фимочка, я умираю. Фимочка, ты слышишь? Ты каждый день умираешь. А вчера? Ты видела вчера, какие спазмы у меня были? Какие еще спазмы? Ну, когда вот здесь вот все перекрывает и дышать нечем. Аслӑ вӑрҫӑн ҫапӑҫу хирӗсем пирӗн Чӑваш Ене ҫитеймен пулин те, эпир куратпӑр, паян ҫакӑнта тыл халӑхӗ танксене кӗслеме хатӗр пулнӑ. И ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир туризм витӗр тӗкӗнсе пӑхма пултаратпӑр ҫак аслӑ вӑрҫӑн паттӑрлӑхӗ саманчӗсене. Ҫавӑн пекех ҫак маршрутпа тухнӑ туристсем лаша заводӗнче, Совет Союзӗн паттӑрне Федор Орлова асӑнса лартнӑ самолет патӗнче, Кедр аллейинче, тавра пӗлӳҫӗсен музейӗнче, Илья Пророк чиркӗвӗнче, Дерсу узла кинофильмӗнчи эпизода ӳкернӗ ҫӗрте тата ытти нумай вырӑнта пулса курма май килӗ. Кунта килекенсене сӑр пуллипе те хӑналама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгений Анисимов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре Ҫӗнтерӳ кунӗ юрӑ юрлассипе флешмоб иртрӗ. Кунашкал ырӑ пуҫарӑва ҫӗршывӗпех йӗркеленӗ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Унӑн композиторӗ Давид Тухманов, юрӑ сӑмахӗсене ҫыраканӗ Владимир Харитонов сӑвӑҫ. Тӗнчипе паллӑ юрӑ Ҫӗнтерӳ уявӗн гимнӗ пулса тӑчӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пынӑ хаяр ҫапӑҫусенче паттӑрлӑх кӑтартнӑ хастарсене халалланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ветерансене тата тыл ӗҫченӗсене Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартма пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав турӗ. Ҫамрӑксем чӑнахах та ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул ҫитнӗ майӑн тӗрлӗ тӗслӗ пулӑмсенче хутшӑнаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, кулаҫҫӗ, пӗрне-пӗри юратаҫҫӗ, ваттисене хисеплеҫҫӗ. Эпӗ уншӑн савӑнатӑп. Чӑваш халӑхӗн яланах хӑйӗн ӗмӗрӗнче ҫавӑн пек пуянлӑх пулнӑ. Ӑруран ӑрӑва ҫак пуянлӑха ваттисем ҫамрӑксене парса пурнӑ. Пирӗн паянхи куна ҫак пуянлӑха пӗтермелле мар. Ӑна ҫӳллӗрех шакласа малалли ҫамрӑк ӑрӑва парса пымалла. Нихӑҫан та сӳнтермелле мар тесе каласшӑн. Ҫӗнтерӳ кунӗ флешмоб пӗрремӗш хут Дон ҫинчи Ростов хулинче 2014 ҫулта иртнӗ. Ун чухне мероприятие 10 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал вара ӑна ҫӗршывӗпех ирттерчӗҫ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремри флешмоба кӑмӑл тӑвакансем пурте хутшӑнма пултарчӗҫ. Вӗсем валли ялавпа юрӑ сӑмахӗсене те валеҫсе тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ кашниншӗн хаклӑ. Таратас со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.